Мурань веленть эрямопингезэ моли комсеце пингень ушодовомсто саезь. Симбирской губерниянь эрямо тарканть сёрмадстоматнень коряс, тёжа 933 иестэ тесэ ульнесть 30 кудот, весемезэльть 293 ломанть. Комсеце иетнестэ тей Сурвелестэ ускозель чувтонь церькова, 30 иетнестэ теезель Дзержинский лемсэ колхоз. Велесь ашти кавксо вайгельбесэ Кочкуровадонть ды 25 вайгельбесэ Воеводской чугункань кинь станциянть эйстэ. Седе ламо эрицятне эрзят. В основном переселенцы из Сабаева. Вот. Потом образовался и Зорька велесь. Вот. Кавто велетнесэ, конатне совить минек велень сельской поселенияс, эрить кавтосядт ниленьгемень вете эрицят. Седе ламотне важодить велень хозяйствасо, од ломантне вузсо тонавтнемадо мейле чуросто велявтыть тиринь ёнксов. Ялатеке меельце иетнестэ кепетезельть ламо кудот. Седе сеедьстэ тей сыть эрямо аволь ансяк кизэнь шкас, кадновить свалшкань эрицякс. Велявтомакс каднови тонавтнема кудонь пекстамось, мезесь сюлмазель Мураньсэ ды Якстере Зорька велетнесэ эйкакштнень ламочинь киртямост марто. Велесэнть кевейке тонавтыцят, тонавтницят, конатне сейчас тонавтнить Кочкуровской средней школасо. Школась пекстазь. Вот. Школасонть тосо сейчас панжить, наверное, физкультурно-оздоровительный центр. Культурань кудонь одкстомтомась, сюлгамо эрзянь содавикс коллективенть кирдемась, весе те топавтозь тевтнень ютксто башка пелькс. Теке марто явови покш мель стакачитнень витемантень. Покш кевкстема те минек китне. Вот. Хотели бы, чтобы вот, выделили ярмак, чтобы китнень теемс, ну, вадря, чтобы улеть асфальтированный китне весе. Вот те самое главное. Надеемся, что те, тейсынек, может, аволь тедеде, а следующий иестэнть. Велень прявтось тешксты, сех покш сюпавчись те важодицянь вечкиця ломантне. Минек основной момент минек истямо те природа. Не зря мерить, что Муранти вишкине Швейцария. Минек природась, минек паро ломать эрить Мураньсэ, конатне вечкить роботамо. И ламо вирьсэнть панг. Анатолий Баюшкин кемевти, весе вастневиця стакачитне кардавить вейсэнь бажамосо, вейсэнь вийсэ. Якстере Зорькань эрицясь Николай Сульдяйкин ламо иеде теде икеле кундась Ине Отечественной войнань шкасто тиринь велензэ марто сюлмазь ледстнематнень вельмевтеме. Вот, врачи, Анатолий Алексеевич. Врачи, вот. Вадря новость ёвтан, книгась лиссь. Вот, спасибо тенк, лездамонь кис. Вот, Самый первый тенек дарю книга. Спасибо. Спасибо, спасибо, Мария, спасибо. Мария, паро кулянть. Да, паро, да, кулясь паро, да. Да, спасибо. Ламо лангсонзо роботыде. Ламо. Кемзисемге иеть. Бессмертная рота из Красной Зорьки книгань авторонть марто вастовинек Мураньсэ, Ине Отечественной войнань солдаттнэнень кеврунгонть вакссо. Те ней пусмонь анокстыцясь кепетезь ёжосо. Видьксты, ламоксть нолдтневсть кедтне, зярдо вастневсь ачарькодема марто. Мелесь сыргозтемс велень эрицятнень, Якстере Зорькасто масторонок олякстомтыцятнеде ледстнематнень чачсь умок. Фронтовиктне теке кадозельть мельтеме. Кувать роботынь армиядо мейле резинотехникасо заводсо. Роботынь и комсомольской организациянь прявтокс, парткомонь партийной комитетэнь прявтокс. И минек вот основной направлениесь роботасо ульнесь фронтовикень кисэ мелявтома. Минек нилесядто ламо, нилесядто ламо, наверное, ульнесть участниктне, фронтовиктне минек заводсо. И минь сынст мельга ванынек истя, кода семиясо а ваныть эйкакш мельга. Путевкатне сынест, бесплатной путевкатне, квартиратне сынест, машинатне, часто машинатне марто ульнесь проблема, машинатне сынест, участник, фронтовиктненень. Ну, а уж победань чистые, праздник чистые, весе внимание сынест ульнесь. И казнить макснить, и концерт сынест. В общем, минек, наверное, заводсо, минек заводось тень эйсэ, наверное, ульнесь васенцекс городсо. Вот. Но кода мон сакшнынь минек велев, вот, родительтнень варчамо сакшнынь, аволь чуросто сакшнынь, и неинь, что кодамояк сравнения Завод марто арасель. Ну, городсо веси, наверное, истя ульнесть примерно, кода вот миник заводсо, но велесэ, ну вот мон точно содан миник велесэ, участниктне, участниктне веси стувтызь, веси стувтызь. И кода мон карминь роботамо книганть лангсо, монень пек страшный картина, стака картина панжовсь. Пек стака ульнесь сыргозтемс памятесь роднятнень и вообще велень ломатнень памятест. Сынь, наверное, истя тоже чарькодсть, что если начальниктне начальниктнень те а эряви, значит, ломатне, наверное, подумали, что сынь миник участниктне мейсак не отличаются, сынь, может быть, даже есть воева как. Вот. Сынь с клубовой здесь дерстне, казнить куда так есть казни, вот. Орден марто сынь зярдак есть я как, вот, велева. Или там, допустим, кодамо мероприятиясо. Истя састынька, састынька сынь роботасть, кассть эйкакшт, и весе славаст, войнань славанть, сынь саизь мартост, минь калминек. Или истя, что минь сынст калминек кавксть. Ве раз вень естественной куломасо кулость, а омбоцеде минь духовно похоронили, минь сынст славаст калминек. 95 цёрат, 998 васенце иестэ тусть Якстере зорькасто фронтов. 45-тне эзть велявто кудов, маштовсть, ёмасть кулявтомо. Ламот ранязельть, кевейкеетне састь кудов лавшо шумбрачи марто. Весень сынст лемест подвигест вельмевтемка Николай Сульдяйкин вети покш домка важодеманзо. Аламонь-аламонь сонензэ удалась кепедемс ломатнень. Стакачисэ муезельть ансяк 92 фотографият. Карминь пурнамо материалт. Вот. Сначала пурнынь материалт памятникень путомс. Вот, памятникень путынек 2005 иестэ, ульнесь 60-летие, вот, победань чи. И састынька карминь пурнамо материал книганень. Разработал анкета, вот, истямо простой анкета. Фамилия, имя, отчество, косо роботась до войны, кодамо специальность, кодамо характерной чертанзо, мезе, мезе маштсь тееме, вот гармошкасо налксеме, балалайкасо налксеме. Вот весь он расписал, вот кодамо семьязо, кие козейказо, кие зяро эйкакшонзо. Вот истямо анкета разработал, ну, думан, после теде мейле ломатне кармить чиеме монень те анкетанть марто. Ютась месяц, ютась кавто, ютась ие, вейке анкета эзак. Мон еще явшинь анкетат. Ве раз, омбоцеде, колмоцеде явшинь анкетатнень. Тев арась. Тев арась. И сестэ мон переехал тей Зорькав эрямо, а покш кудыне строинь родительтнень кудонть ваксс, и карминь уже конкретно непосредственно ломать марто роботамо. И мукшномо эйсэст. И городга, и лия велева якинь, и военкоматка якинь, и архивга якинь. Вот. Но монень пек лездась архивесь Минобороны, конань рассекретили в 2007 году. Вот. И сынст весь развитие архив разместили интернет. Седе мейле мон чиезь кармась молеме тевем. Вот. И пек ламо мон муинь материалт, вот те сайттнэстэ, вот, мон сынст марто, нуцькатне монь тонавтымизь роботамо, вот, монь пек семьясь помогась, вот, монь кавто тейтертне, Ольга и Инга, сынь пек помогасть, нуцькатне, сынь великолепно разбираются компьютерсэ, весе сайттнэнь муизь, невтизь, робочий стол путызь весе, мон ансяк роботынь, вешнинь эйсэст и мукшнынь. Ну и, конечно, велень ломатне. Аламонь аламонь помогасть, но пек ламо помогась монень Вера Романовна Светкина, покойная, Царствие Небесное, Елизавета Антоновна Читайкина, сынест ульнесть уже за 90 ламо иеть, кода сынь кулость, вот, сынь уже сейчас покойники все, Иван Антонович Светкин, мон уже ёвтыя сонзэ, вот, сонзэ эйстэ уставинек минь. Ну и ламо лия ломать макснесть информацият монень. Вот, аламонь аламонь, аламонь аламонь, истя минь пурнынек вот материалт. И, но сёрмадыя мон сонзэ пек быстро. Ламо иень перть пурназь муезь информациясь ней вейке пусмосо. Конань нолдамонзо коряс авторось ёвты сюконямонь валт весе лездыцятненень. Николай Сульдяйкин кеми. Книгась лезды од ломатненень видестэ варштамс Ине Отечественной войнанть масторонок идицятнень лангс. Нолдавксонь зярыя кувтат. Якстере зорькань геройтнеде материалдонть башка максовить фотографият, муеви боевой наградадо информация. Эрьва фронтовикенть историясь пек интересной, но особенно интересной монень марявсь и эрямочизэ, и войнань чинть ютамось Данилкин Степан Петрович. Сон священникень цёра, вот, чачсь Сабаевасо, вот, и се шкане, вот сон чачсь в 1899 году, се шкане прядомс сисем класс школасо те пек ульнесь стака. Но вот сон, как сын священника, священникень цёра, сон прядсь 7 классов, вот, и войнав занзо саизь уже зяро ниленьгемень иесэ уже саизь. Пек отважный сон солдатось ульнесь. Получась орден Красной Звезды, орден за боевые заслуги, за отвагу. Вот. И последний орден он получил за то, что меткими выстрелами из карабина уничтожил двух немецких снайперов. Получил за это медаль за отвагу. Те уже сонензэ ульнесть 44 года, сестэ. Вот. Ну, Велявтсь? Да, велявтсь. Ломанесь пек интересный ульнесь. Вот, сон минек инечистэ всегда кодась канат. Вот. И истя, истямо изобретательный ломанесь ульнесь. Вот. Сон пек вадря плотник. Минек велесэ ульнесь. Пек уважаемый ломань. Последней страница от него эйсэ. Портретной галерея от минек памятники Зорькань тесэ вот. Вот. Кода минь ютавтам Победань праздник чи, тесэ вана минек концерт, митинг, вот эрьва эрьва иене ютавтам. И тесэ фотографият, кода минь якинек дедань Лачин Роман Петровичень чавома тарказонзо Белоруссияв, Гомельской областев. Вот. Вот те минек фотографиятне тостонь. Кода минь путынек килей, вот, памятникенть ваксс. Фотографировались велень ломантне марто Белоруссиясо. Вот. Мода ускинек велестэ. И вот кайсинек сонзэ калмонть ланга. Ну и остатка разделась. Те вот выражаю благодарность ломатненень, конат монень лездасть книганть создавать. Книгатнеде 300. Весе сынь казевить велень эрицятнень ды малавиксэст туртов. Нолдазь пусмосонть авторось пшкади ловныцятненень фронтовиктнеде од информациянь кучомадо. Паряк, зярдояк сави лиси одкстомтомс те питней ды эрявикс важодевксэнть. Тиринь масторонтень вечкемадо, эрямопингень ванстомадо эсест морост вельде пачтить ансамблясь, конань эрямопингезэ ушодовсь 30 иеть теде икеле. Сюлгамо раськень коллективень репертуарсонть эрзянь кезэрень морот, лайшемат, свадьбань морот, раськень коень ютавтомат ды нурька морот. Тиринь Мурань веледест моровтомо а юты вейкеяк покшчи. Велесь морыця. Кезэрень моротне ванстовить пингестэ пингес эрьва кудораськесэ. Пек тесэ ламо морыцят ульнесть. Вплоть до того истят морыцят ульнесть, лампатне кили красинань ульнесть, морыть лампань матьсызь даже. Ней сетне весе кулцость, кадовсть кой-где яла, аламы-аламо, и вот самый морыцянь авазо вана, Катя баба тоже вана кадовсь с ней Зинанок запевала. Вана Танень и патязо, и сазоронзо, сазор арась сонсь младший, весе морыцят ульнесть. Миник якась коллектив Московга, пек те давно уж ремась ульнесь, весе Московсо тенесть выступали. Ну, мейле малость оймакшнось аламшкас. Истяк морценик сцена ланга кува, ну, истямо коллектив арасель. В 88 году мон поступинь тезэ директором. В 89-м сась худрук, теник заслуженный теня культуры. Се худрукось кармась коллектив пурнамо. Мон как директор мартонзо чийнинь, сон как сон приезжий, мон седе содынь ломатнень. Пурнынек 35 ветешка ломань коллективсэнек ульнесь. Майданкина ульнесь еще культурань замминистра культуры. Сень уставник якамо Шумбрат Мордовиява везде. И в 89-м туиник финно-угорский праздник первый уставасть Марий Элу туиник. Якиник на Дни культуры Мордовии Москву выступать, якиник Калининграду, якиник Ульяновскую якиник, якиник Нижний Новгороду и по Мордовии весь районный ютыник. Чачинь 38 году, касынь, братом ульнесь, авам минь колмоненек ульнинек. Ну, касынь, колхоз там роботама, пресь тряма, тосо 500 грамм или 200 грамм кши максыть. Ярсам обед бидитеник, ярсам. Тикшеледем касыник седюшмек, тикшеледем тутам. Скирдома тикшень бурнама тутам, кладкая там, теня столк. И вот и больше и, и рядом я не. А не имели вана, не те вана, спасибо, Раиса Григорьевна, те роботась как раз. Сон минек пек вечкевикс ломань ульнесь. Пек сон уважимизь минекак, миндяк сонзэ уважали. Пек вадря ломань. Или родительтне морсекшнесть, старинной ломать морсекшнесть, минь мельгаст яла. Да минь уже уставыне школасо. Он, правда, первый город яла, это туимежденин, и город сереник яла квартиранок. А мейле это, все равно морценик. Игорь не народ Москва день 4 года ульнесь, вот и до сегодня 50 лет. Икеле уже уставать, то минь школа выступали, везде выступали, сайнемась, Олимпиада уж Мурань первое место. Да как с кармань мейле первое место Мурань, Мурань всегда первое. Ну, не Иван середине. 10, наверное, кода тесан, мон икеле ведь тесэ эринь. Школам кончила, и эзть нолда колхойста. Сась вербовщик, и минь завербовались к городу. И вот город роботань, и мейле тей пачкодинь. Ну, сон весь сестра Ой, не уж сыредюсь. 82 Самый старейший года. нас, минек, сон самый старейший нас. Ну, сон семензэ кодаяк, сон Год весе не ютыть. содасынзе койтнень. Весе сыредтям, ну, мон сех сырян. А все равно охота. Ну, да. важоди, артист, режиссер. Нуцьказо Анисимов Андрей, этот, нуцьказо. Театрасо. Вот. Вот и Те все. ёнксонть макстадо нуцьканк туртов, да. Весь сестра морцицят. А мезе сехте пек вечкеви тыненк морсемс? Весе моротне, конань содасынек. А седе шождасто молить эрзянь или рузонь моротне? Кода эрзякс, эряви эрзякс, эрзякс морамо эряви рузкс. Руз мора. Кудосо морситядо? Да. Моратам и киштям. Лемонок арась-арась, а минь везде якатам, якатам, кода яка, лемесь а саеви тенек. Косто превенть каявсь, дайте мердям сюлгам пуценик лементь. Те эрзянь брошь. И истяк и тусь сюлгам, сюлгам, да не весь Саранский сюлгама. Козонь чачить, тон эрзянка, тон монень видьстэ ёвтык. Эх, эрзянка, ды эрзянь ава, седеем тон калавтык. Эх, эрзянка, ды эрзянь ава, седеем тон калавтык. Череть нолдазь лавто ланга, сельмесэть менельсэсь. Эх, эрзянка, да эрзянь ава, тонь коряс арась мазый. Эх, эрзянка, да эрзянь ава, тонь коряс арась мазый. Кова ютан, кова молян, свал икелем тон аштят. Эх, эрзянка, ды эрзянь ава, пек вечкеват тон монень. Эх, эрзянка, ды эрзянь ава, пек вечкеват тон монень. Кода ютат монь икельга, монь превем чаракады. Эх, эрзянка, ды эрзянь ава, тонь коряс арась мазый. Эх, эрзянка, ды эрзянь ава, тонь коряс арась мазый. Чачинь касынь Кочкурбуйсэ, тиринь масторсо эрян. Мон эрзянка, ды эрзянь ава, раськень кисэ кенярдан. Мон эрзянка, ды эрзянь ава, раськень кисэ кенярдан. Минь эрзянка, ды эрзянь ава, раськень кисэ кенярдан. Ваныцятнень ютксо сынь эрсить чуросто. Фольклоронь ды морамонь коень ванстыцятне иетнень лангс апак вано. Эрьва чи вастневить вейсэ, ютавтыть анокстамот. Мон важодян неть мазаватнень марто 10 иеть. Неть аватнень стимка велесь мон думан, что совсем юма ульбо. Неть мазаватне кепедить веленть эйсэ. Кодак вальгейс нолдасызь, чувтнэяк весе, лопатнеяк весе лымбась кадыть, мазы вальгейс тейстэ. Аватне вадрят весе, парот, парот. Кона время иля звоня, сынь секем басом сразу пурныть. Арась мезяк истя меремс минь мольтям. Сынь всегда пурныть, одежаст весе ладсисызь, вачкасызь и сыргатам. Веть звонит тенек, веть тутам, чокшне звонит, чокшне тутам. Вадрят аватне, весе важодить. А каждый соньцензэ вальгейзэ, каждый вана кона аванть иляк сае вальгейс соньцензэ. И те вальгейсь вана стявтанзат, стявтанзат. Вана кода морыть, вана тела так весе соракады мазы вальгейс тейстэ. Монь мелем истямо, чтобы эрявольть неть мазы аватне. Ламо-ламо-ламо иеть, и чтобы вальгейс сынст всегда марсевельть, весе, весь, весь, везде, везде марсевельть неть мазы аватне вальгейстеме. Мон всегда басян, пока сюлгамось моры, велесяк эри, велесяк эри. Вот. Так что неть мазы аватненень мон арсян кеме, кеме, кеме шумбрачи, кадык эйкакштнень нуцькатне, кенярдовтыть эйсэст седеест. Вот. И сюкпря ёвтан, сюкпря ёвтан, и покш сюкпря ёвтан неть мазы аватненень. Мон пек мелем вадря мартост роботамс, пек вадря. Мартост тонадынь морама, мартост тонадынь морама. Вот. Нурька морынеть сёрмадтан минсь. Кода праздники илязо уле районсонть, День сельского хозяйства минек уш весе улить. Нурька моронок уш весе ладсисынек, весе сёрмадсынек. Елизавета Захаровна сон а ашти истяк. Вант, эх, вай истя мероприятиясь. Канды уже опять, опять од нурька морынеть. Вай, вана те праздникенть, вана истят эрявить, тезэ истят. Так что минь А чаракалитям, минек моронок кодамо тень а эряви, лайшема эряви, минь лайшитям. Одирьва эряви, одирьвань моравтнесынек, каша эряви, кашанть весе ладсесынек. Неть аватне, прямо неть аватне монень думан, что сынь кирдимат, ванымат и ванымат. Раськень ёжонь кандыцят 30 иень перть эрзяватне невтсть ёрокчист эрьва кодамо фестивальсэ ды покшчисэ. Теде башка лездасть программань, фильмань анокстамосо. Мельсэ кадновить седе гармония передача съемкатне. Заволокинэнь ушосонть Настя кеместэ вети Россиянь мазый моротнень телевизорга невти. Кудоютконь тевень ветязь нуцькань эйкакшонь кастозь, сынь мукшныть шка репетицияс. Морамось те аволь ансяк оймень тердема, теке марто лембе вастовома ды седейшкавань кортнемат. Неень шкане, кода и весе республикасонок, моранень эрзяватне анокстыть пильгеоскань коряс малавгадыця чемпионатонтень. Тень коряскак сынст улить нурька морот тиринь эрзянь кельсэ. Пек аноксты 18 иентень, тесэ кармить ютавтомо футболонь налксематне. Саранск ошось чиде чис яла келейгады, стадионтнэ ды стройкатне сонзэ мазылгавтыть. Кода туинь пенсияв, мон совинь те ансамблянть туртов. Икеле мон вейкеяк икелень моро эзинь сода. Но пока карминь, пока роботан важодян те ансамблясонть, мон весе сыре моротнень, сыречинь моротнень весе уже тонавтынь. Но вот мондень мейле монь проблемась истямо думан, арсян, мондень мейле кияк од ломань уже совиця те ансамблянть арась. Адя олён базаров, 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 адя олён базаров, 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 адя олён базаров. Тонеть палинь рамамо. Тонеть палинь рамамо, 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 тонеть палинь рамамо, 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 тонеть палинь рамамо. Паля рамась рогожа. Паля рамась рогожа, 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 паля рамась рогожа, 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 паля рамась рогожа. Кочкаряват полонзо. Кочкаряват полонзо, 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 кочкаряват полонзо, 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 кочкаряват полонзо. Кенереват ожанзо. Кенереват ожанзо, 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 кенереват ожанзо, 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 кенереват ожанзо. Давай, Олён, ёртсынек. Давай, Олён, ёртсынек, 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 давай, Олён, ёртсынек, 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 давай, Олён, ёртсынек. Адя Олён базаров. Адя Олён базаров, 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 мазый палинь рамамо, базаров, базаров, мазый палинь рамамо. Ансамблясо морыцятне видькстыть, важодемась ютаволь седеяк кепетезь ёжосо, бути улевель гармонияст. Те казнесь улевель сех питнеекс юбилеень тешкстамонь иестэнть.